أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал, жакъад нилъер заманалъ хасго гьаб диналда жаниб нилъеда гӀемер рагӀулевлъун бугеб рагӀи буго мунафикъ абураб рагӀи. Нилъеца цебеккун илъул хӀакъалъулъ бицунги букӀана, илъул хӀакъалъулъ вагӀзаги гьабун букӀана. Мунафикъ абурав чи щив чи кколев, эсие бугеб кӀудияб заралги хӀинкъиги къиямасеб къоялъ. Мунафикъ лъида абизе бегьулеб, кинав чи мунафикълъун вукӀунев, цинги мунафикълъиялъул тайпаби кинал рукӀунелали нилъеца цебеккун бицараб жо буго. Жакъад дие бицине бокьун буго мунафикъасул сифатазул хӀакъалъулъ. Щай гьал сифатазул бицине ракӀалде ккараб? Щайгурого, жакъад нилъеда жаниб, хасго гӀолохъабазда жаниб тӀибитӀун буго къагӀида, жиндир пикруялда тӀад рекъоларев чиясда мунафикъ цӀар чӀвалеб. Гьелъ кӀудияблъун бугеб заралги гьабулеб буго хасго нилъер Дагъистаналъул ракьалда. БатӀияб жо букӀана, цо пуланав чиясда мунафикъ абун бицараб мехалъ, гъос гъолъул пикруги гьабун, жив мунафикъ вугодай, мунафикъасул гӀамал жиндилъ хӀалтӀулеб бугодай абун пикрун гьабулеб букӀараб анани. Лъицаниги щибниги пикруги гьабулеб гьечӀо, гъодин мунафикъ абун цӀар чӀвараб мехалъ, жеги тӀадеги цӀикӀкӀун тушманлъиги бижулеб буго. Цоцадехун рокьукълъиги цӀикӀкӀунеб буго, гьелъ цинги питнаги бекьулеб буго. Гьелъ цинги мунафикъ абураб цӀар чӀвалел рукӀинчӀого, дида ккола бищун берцинаб нух бугин жакъад диеги дун гӀадинав хутӀарав имамасеги гӀалимзабазеги. Мунафикъасул цӀарал чӀвачӀого, мунафикъасда хурхарал сифатал, мунафикъасул гӀаламатал, жодор хӀакъалъулъ рехсей бачӀараб Къуръаналдаги хӀадисаздаги, гьеле гьел сифатал халкъалда гьоркьор цӀикӀкӀун тӀиритӀизарунани, цӀикӀкӀун бицанани имамзабаз, гьелъул хӀасил, гьелъул пайда цӀикӀкӀун букӀинин абун. Щайгурелъул, чиясда рагӀараб мехалъ, цо пуланаб жо мунафикъасул сифат бугин абун, цо гӀакълу бугев, диналъул ургъел бугев, пикру гьабулев чияс хӀаракат бахъилаха гьеб сифат жиндилъ гьечӀого букӀине. ХӀаракат бахъила гьеб сифат жиндилъ батани, гьеб сифат тезе. Гьединлъидал гьес сифатазул цинги бицун, кӀалъалел анани жакъад имамзаби, гьеб жо кколеб буго дида ракӀалде. Цеве каккарасда, жиндир пикру тӀад рекъоларев чиясда мунафикъ абун цӀар чӀвалел рукӀинчӀого. Цинги гьел сифатал Къуръан-хӀадисазда рехсарал 30-гӀанасеб сифат бугин хъвалеб буго гӀалимзабаз, гьеб кинабго бицин нилъер заман гӀелищха, нилъеца заман гӀураб къадаралъ гьел сифатал гьанир рехсела. Амма байбихьудаго абизе бокьун буго, жакъад нилъеца гьанир рехсезе ругел сифатал, рехсечӀого хутӀаралги сифатал, гьел киналго 30 чан батаниги цохӀо чиясулъ данде лъананиги, нилъер лъилниги ихтияр гьечӀо гьагъав чи мунафикъ вугин абизе. Бищун цӀикӀкӀун, максимум нилъеца абизе бегьулеб жо, гьав чиясулъ руго мунафикъасул сифатал, гьеле нилъер бищун абизе бегьулеб жо. Гьеб цо. КӀиабилебги, цинги гьаб жакъасеб мунафикъасул сифаталги бицун гьелъул мурад. Гьелго 30 чан батаниги сифат, цо пуланав ГӀалилъ, ГӀумарилъ киналго цадахъ данделъун ратананиги, ва гьав чи, значит, мунафикъасул сифатал руго асулъ абун, гъосие къимат кьезе гуро гьаб вагӀза гьабулеб бугеб. Гьаб вагӀза гьабиялъул мурад буго тӀоцебе нилъеца нилъедехунго хӀалтӀизабизе. Дун вугищ гьал сифатазда рекъон хьвадулев? Дилъ ругищ гьал сифатал хӀалтӀулел? Гьеле кӀиго мурад жакъа нилъеца гьаб бициналъул. Гьанже тӀоцебесеб сифат нилъеца бицина, жакъа нилъер заманалъ бугеб унти хал гьабун. Щиб гьеб унтин абунани? Нилъеда жакъад бихьулеб буго, нилъер цо дагьаб цебегӀанги Дагъистаналда жанир нилъее мисаллъунги рукӀарал, Нилъеца диниял церехъабилъунги ккун рукӀарал гӀалимзабазде чӀорал речӀчӀулел руго жакъа нилъ бихьулеб буго кутакалда. Гьеле гьеб жо буго тӀоцебесеб иргаялда мунафикъасул сифат. Аллагьас Къуръанда абулеб буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سلقوكم بألسنة حداد». Гьел мунафикъзабаздила нужеда речӀчӀулила чӀорал, бегӀерал, рекӀарал мацӀаздалъун. Ай, доб хвалчен рекӀараб, бал рекӀараб бугодани, доб хвалченалъ зарал цӀикӀкӀун гьабула. Гьединго гьеб хвалченалда борцун, гьал мацӀазги, бегӀерал мацӀаз, гӀалимзабазул хӀакъалъулъ бицун, цинги хатӀаалде кколарев, мунагь кколарев гӀалимчи вукӀунаро. Гьел гӀадамазда лъачӀого хутӀарал, гӀадамаца бахчун хутӀарал гӀадинал сифатал ва ошибкаби гӀалимзабазул къватӀиреги росун, жакъад гьаб нилъер заман, интернетги тӀибитӀараб заман хал гьабун, тӀибитӀизабулеб буго халкъалда жаниб. Гьелъул цинги хӀасилги кколеб буго. Жакъад гӀалимзабазул къимат къойдаса къойиде, цинги халкъалда жаниб бортулеб буго, хасго гӀолохъабазда жаниб, гьелъие гьабураб хӀалтӀиялъ. Гьанже гъаб Къуръаналъул аят, «سلقوكم بألسنة حداد» абураб, гъолъие Ибну ГӀаббасица радияллагьу гӀангьу абулеб буго тафсир гьабун, «معناه عدوكم وتناولوكم بالنقص والغيبة». Гьел мунафикъзабаздила нужеда хӀанчӀулила, гъол рекӀараб хвалчадул мисалда ругел мацӀаз нужеда хӀунчулила, нужер къадру-къиматги гӀодоб ккезабизе ва нужедасан гъибатги гьабизе. Ай, тӀоцебесеб сифат, гьеб ккола мунафикъзабазул гӀаламат, бусурбабазул, хасго лъикӀал чагӀазул къадру-къиматалда хъатӀи. Гьезул честалде ракки, гӀадамазда лъачӀого хутӀарал гӀадинал гӀайибал гӀунгутӀаби гьезул, къватӀиреги росун халкъалда тӀибитӀизари. Элдалъул мурадги гьел гӀалимзабазул, лъикӀал чагӀазул къадру-къимат гӀодоб ккезаби. ЛъикӀал чагӀи абун лъида абулеб? ЛъикӀал чагӀиялъе батӀи-батӀияб баян кьун буго гӀалимзабаз. Цо магӀна буго, Къуръанаса босун абулеб буго, гьел чагӀи ругила жал ракьалдасан гӀодор риччан, сабуралда, гӀамал гьитӀинлъу, чӀухӀи гьечӀого хьвадулел чагӀи. Къуръаналъ абухъе: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما». Къо жагьилал, хӀакъикъат бичӀчӀичӀел чагӀаз, жагьилзабаз, цинги жододе семараб мехалъ, жодода цӀараллъун, бугьтаналлъун азда хъатӀараб мехалъ, данде абулел: «قالوا سلاما», нужеде салам бугин. Щибниги данде жаваб гьабичӀогоха. КигӀан жуд бецӀизе кӀолеб бугонаниги, данде жаваб кьезе кӀолеб бугонаниги, жаваб кьечӀого толел. Гьединал чагӀи ругила лъикӀал чагӀи. Гьеб цо магӀна гьабулеб буго гьелъул. Гьанже кӀиабилеб магӀна Ибну ХӀажарас, рахӀимагьуллагь, жиндир ФатхӀул Бари тӀехьалда хъвалеб буго: «الأشهر في تفسير الصالح أنه القائم بما يجب عليه من حقوق الله وحقوق عباده». ЛъикӀав чин абула гьев чиясда, Аллагьасул ратананиги, гӀадамазул ратананиги хӀукъукъал тӀуразе тӀаде босун вахъун чӀарав чи. Гьев чиясда абула лъикӀав чи. Гьанже цоги лъабабилебги гьелъие кьолеб буго баян. Имам ШафигӀиясда, радияллагьу гӀангьу, цӀехолеб буго: «كيف نعرف الصالحين منا؟» ЦӀехолеб буго имамасда: «Имам, нижеда жанир лъикӀал чагӀи абун, гьел нижеда кин ратӀа-рахъизе лъазе ругел?» ГӀенекке гьас кьураб жавабалъул. قال: «سهام العدو تدلكم عليهم». Тушманасул чӀораз бицина нужеда щал кколел лъикӀал чагӀи. Гьалеха, унго-унгояб жакъа нилъер заманалъул сифат. Доб мехалъго имам ШафигӀияс, радияллагьу гӀангьу, бицун букӀараб. Тушманас цӀикӀкӀун чӀорал лъида речӀчӀунел ругел, тушманас цӀикӀкӀун щал гӀужие гъун ругел, гьеле лъикӀал чагӀи. Гьеле гьеб жо буго жакъа Дагъистанда лъугьунеб бугеб жо. Дов жиндир заманалъ, рахӀимагьуллагь, Саид МухӀаммад муфтияс абулаан, гъо мишен кӀудияб бугегӀан речӀчӀулебха, гӀужие гъолеб мишен кӀудияб бугегӀан, гъоб цӀикӀкӀун гӀужие босулила абун. Гьедин жого гъо хвезеги хвана, рахӀимагьуллагь. Жакъадги гьебго жо лъугьунеб буго. Гьелде нилъги кантӀулел гьечӀо, нилъеда бичӀчӀулеб гьечӀо гьаб жо со стороны Дагъистаналда жаниб питна багъаризе гьабизелъун хӀалтӀулеб хасаб къуваталъул чагӀи рукӀин. Гьеб жо нилъ хадур гъолел гьечӀо. Гьеб цо сифат мунафикъзабазул. Гьез хӀаракат бахула лъикӀал чагӀазул къадру-къимат халкъалда гьоркьоб гӀодор ккезабизе. Жакъа пуланав гӀалимчи мисалалъе восанани, гъосул абги-абги гӀайиб абун нилъеда цинги диналъул битӀунцин цо мухъ цӀазе лъаларел чагӀаз, эсул абги-абги гӀайиб рагӀула, гьев адинав рагӀула абун, гъосе къимат кьолеб бакӀалде гӀолохъабазул иш щвараб мехалъ, кинаб къимат гъол гӀалимзабазул букӀунеб халкъалда жаниб? Гьеле гьелде бачана гьаб жоялъ. КӀиабилеб мунафикъзабазул сифат гьеб ккола, жодоца шаргӀалда гьукъараблъун бугеб жо, шаргӀалда какараблъун бугеб жо гьабе абун амру гьаби, шаргӀалда беццараб жо гьабуге абун нахъчӀвай. ГӀаксалда букӀунаха, ал-амру бил-магӀруфи ва нагью гӀанил мункари, гьеб буго шаргӀалда кутакалда беццараб гӀамал, лъикӀалдалъун амру гьаби, квешалдаса нахъе чӀвай. Мунафикъзабазул букӀунила гӀаксалда. Аллагьас Къуръанда абулеб буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. المنافقون والمنافقات بعضهم من بعض». Мунафикъзаби бихьиналги, мунафикъзаби руччабиги гьел цохӀо чагӀи ругила гьел. Хадуб абулеб буго Аллагьас: «يأمرون بالمنكر وينهون عن المعروف». Гьез лъикӀалдаса нахъ чӀвала, шаргӀалда какараб жо гьабе абун амру гьабула. Гьаб сифат жакъа нилъеда, нилъеца рехсараб мехалъ, нужеда цо щибнигӀаги жо цебе чӀолеб гьечӀищ сурат? Сундулниги. Дида цебе чӀолеб буго сурат тӀоцебесеб иргаялда хвел-хобалда аскӀо, бертабазда аскӀо. Имамас цо жо абулеб буго, нахъасан лъугьун гӀаксалда хӀалтӀулел цо чагӀи тайпаби руго. Дица абулеб гьечӀо хас гьабун, гьаб кӀалъай гьаниб гьабиялъе гӀоло гьаб жамагӀаталъе гьабулеб хитӀаб гуро гьаб. Гьаб жамагӀаталъе битӀун абуни дир рахъалъан баркала буго имамасул кӀалъай бичӀчӀиялъухъги, имамасул насихӀат къабул гьабуралъухъги. Гьаб киназдаго бихьизе бахъулеб камера бугелъул, общем целом хал гьабун Дагъистаналда бугеб суратха. ГӀадатазда хадур ун, имамас абулеб буго гьадин гьабе, даже гьарулеб буго имамас гьаб жо гьадин гьабе, шаргӀалъул нух гьаб буго хвалда аскӀо, бертабазда аскӀо нух гьаб буго. Нет, гӀаксалда хӀалтӀулел руго. Гьеб жо ккола мунафикъзабазул сифат, гьеб жо ккола мунафикъзабазул гӀаламат. Къуръаналъ гьедин бицунеб буго нилъеда. Гьанже хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьединаб заман бачӀине бугелъул гъос бицунги букӀана жиндир заманалъго. 14 гӀасруялъ цебеккунго. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «كيف بكم إن لم تأمروا بالمعروف ولم تنهوا عن المنكر». АсхӀабзабазда абулеб буго, нужеда кин кколеб, нужеца лъикӀалдалъун амруги гьабулеб гьечӀонани, квешалдаса нахъги чӀвалеб гьечӀонани абун. Гьаз абулеб буго асхӀабзабаз: «Ва гьединаб жогищ букӀунеб, Аллагьасул Расул? أو كائن ذلك, гьединаб жойищила букӀунеб?» абун гьикъулеб буго аз. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «وأشد منه سيكون», гьелдасаги кутакаб букӀине бугила абун. Гьикъулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам: «وما أشد منه», гьелдасан гӀаги кутакаб жо щиб абун. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «كيف بكم إذا أصبح المعروف منكرا والمنكر معروفا». Нужеда кин кколеб, цо пуланаб къоялъ шаргӀалда беццараб жо какараблъун лъугьараб мехалъ, шаргӀалда какараб жо лъикӀаблъун лъугьараб заман бачӀараб мехалъ? Жеги гӀажаиблъи гьабулеб буго, я Аллагьасул Расул, гьединаб жогийищила букӀунеб абун. Ай жал Аллагьасул диналъе гӀоло, хӀакъаб, битӀараб жо халкъалъухъе щвезабизе гӀололъун рухӀ кьезе хӀадурал асхӀабзабазда аварагас гьеб жо абураб мехалъ, гӀалайгьиссалату вассалам, гъоз гӀажаиблъи гьабулеб буго, гьединаб жойищила букӀунеб абун. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьелдасан кутакаб букӀине буго жеги. Гьикъулев асхӀабзабаз: «Я Аллагьасул Расул, гьеб гӀаги щиб жо, гьелдасаги жеги кутакаб щиб жо хутӀун бугебила?» абун. Гьеб мехалъ аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «كيف بكم إذا أمرتم بالمنكر ونهيتم عن المعروف». Нужеда кин кколеб, нужеца уже байбихьараб мехалъ шаргӀалдасан, шаргӀалда какараб жо гьабе абун абизе, шаргӀалда беццараб жо гьукъизе нуж лъугьараб заман гьеб бачӀин бугила тӀаде. Гьеб буго кӀиабилеб сифат мунафикъзабазул. Лъабабилеб сифат. Аллагьас Къуръанда абулеб буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يحسبون كل صيحة عليهم». Гьел мунафикъзабазда ракӀалда кколила кинабгӀаги гьабурабщинаб ахӀи-гӀакӀа, гьеб жо жидер хӀакъалъулъ жидеде бугеб жо бугин абун. Ай, гьалъул магӀна. Доб аварагасул заманалда, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, батӀалъи щибха, нилъер заманалъги гӀадин, дагьабищха букӀунеб гӀакӀа ахӀулеб жо. Доб аварагасул заманалда, гӀалайгьиссалату вассалам, цо гӀакӀа ахӀанани, цо, мисалалъе, билараб жо, батарав чи вугищ, батани лъазе гьабе абун ахӀулеб букӀина цо гӀакӀа. Пуланаб бакӀалда данделъи мажлис бугин, гьенир рачӀа абун ахӀулеб букӀина цоги гӀакӀа. Жакъад гъазаваталъ рахъе, садакъа гьабе абун ахӀулеб букӀина цоги гӀакӀа. Кинаб гӀакӀа ахӀулеб рагӀананиги, гьал мунафикъзабазда ракӀалде кколаанила, гъол хӀинкъулаанила. Жодор хӀакъикъат, жал щал чагӀи кколаги лъазеги лъан аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, жодода данде рагъизе ахӀулеб гӀакӀа бугодайила гъоб абун хӀинкъулаанила гъол. Щай гъол хӀинкъулеб? Щайгурелъул гъозул тӀасан загьиралда бихьизе бугеб сурат жанисан батӀияб букӀиналъ, мунафикъзаби рукӀиналъха. Гьелдаго релълъун гьаб хӀукуматалда дин гьукъараб заманалъги, цо кӀиго динияв чи данделъун вихьанани, гӀалимзабазул бицинего бицинаро, цо диналъул кӀвар бугев кӀиго динияв чи данделъун вихьанани, гъозда хӀукму къотӀулаанила, гьал чагӀи руго хӀукуматалда данде хӀалтӀулел чагӀила абун. Чанги гьедин чи нилъер вачунги арав вуго. Жакъад нилъер заман хал гьабунги, хириял диналъул вацал. Цо пуланаб имамасул кӀалъай, вагӀза, пуланаб гӀелмияб мажлис. Цо-цо чагӀазда ккезехъин буго, гьаб жо, гьаб вагӀза жидеда данде гьабураб вагӀза бугин. Гьаб жо нижеда данде гьабураб вагӀза бугин абун. Гъодин гъосда ккечӀонаниги, ккезелъун хӀалтӀулел гъол мунафикъзаби гъол кире инел. Гьаб жо дуде абураб жо буго. Гьаб жо нужер хӀакъалъулъ нужеда данде абураб кӀалъай буго, гьаб мажлис нужеда данде гьабураб буго. Цо бакӀалда диналъул вацал, цоцазда лъалел чагӀи чай гьекъезе данделъараб мехалъ, гӀадат билълъараб жо буго суратал рахъи. Бахун гӀаги толеб гьечӀоха гъобги, къватӀибе тӀибитӀизабулеб буго. Гъура рихьараб мехалъ, ва гьал чагӀи гьадинго данделъарал чагӀи гуро гьанир. Гьал чагӀи руго нижеда данде хӀалтӀулел чагӀи. Ле, вац, диналъул вацал, хириял бусурбаби, обычный, щибниги лишний жоги абулареб диналъул нух бицине, диналъул нух малъизе гьабураб кӀалъайги, гьабураб гӀелмияб мажлисги, азги дозги бицаралдаги божун, жакъад нилъеда гьоркьоб гьаб жо питна бекьизе, нилъ цоцаде гьусизе щай, вац, нилъ чӀолел, нилъ бетӀерги бугел, гӀакълуги бугел, жеги гӀелмуги бугел чагӀилъила ругел. Гьеб жо бичӀчӀи заман щиб буго нилъ Дагъистаналъул халкъалда. Гьединаб бакӀалда, ва гӀурусалъ абула, выход из ситуации, решение проблемы кинаб бугеб? ХӀадис буго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, жиб бицараб Муслимица: «عجبا لأمر المؤمن», гӀажаибаб жо бугила муъминчиясул иш. «إن أمره كله له خير». Гьеб муъминчиясул кинабгӀаги лъикӀаб батаниги, квешаб батаниги, гьеб иш гьесие лъикӀаб бугила. Кинабго лъикӀаб бугеб? Гьеб жо муъминчи гурев батӀияв чиясеги гьечӀила абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам: «إن أصابته سراء شكر». Жинда тӀаде цо рохел, гӀатӀилъи бачӀанани, муъминчияс шукру гьабулила. Гьебги гьесие лъикӀ букӀунила, щайгурелъул шукру гьабулеб буго тӀаде щвараб рохелалъухъ. «وإن أصابته ضراء صبر فكان خيرا له». ТӀаде зарал бачӀанани, сабру гьабулила. Гьеб сабру гьабиялъухъги гьесие кири щолила. Кинса бугонаниги, цинги муъминчиясул иш лъикӀ бугила, нилъеца щай гьеб жо гьелде тӀамун толареб? Щал чагӀи кӀалъананиги, лъица щиб жо гьабунаниги, гьалда нахъ Аллагь вуго. Аллагьасда лъазеги лъан лъугьунеб жоги буго. Дица гьаб жо Аллагьасда тӀамун тела, дица сабру гьабила, сабруги гьабун кири босила. Гьеле гьев выход нилъее, выход из ситуации. Ас доб абуна, досда данде вахъун. Дос цогидаб абун, гьав досда данде хӀалтӀун. Гьале гьаб жо буго жакъа нилъеда гьоркьоб лъугьунеб бугеб жо. Хадусеб, ункъабилеги, Мунафикъасул сифат гӀаламатасан буго, гьаб жо цебеккунги чанги рагӀарабги батила, рагӀараб бугонаниги, ракӀалде щвезабизе бокьун буго. Гьеб жо ккола, хириял диналъул вацал, чанго нухалъ нилъеца бицараб, жамагӀат какдасан ками чи, гӀузруги гьечӀого. Муслимица бицараб хӀадисалда Ибну ГӀаббас МасгӀудица абулеб буго, радияллагьу гӀангьу: «Ва ма ятахаллафу гӀангьа илла мунафикъун магӀлумун нифакъи». Нижер заманалъ жамагӀат какдасан камулароан гьев чи гурого, жиндир нифакъ гӀадамазда лъалев машгьурав чи гурони гьедасан камулароан абун. ГӀузруги гьечӀого, хӀалтӀиги гьечӀого, квахӀаллъиялъ, хӀалихьалъиялъ, рокъобанги тӀубалагури абун, какдасан камулев чи дица лъиениги къимат кьуро, гьале аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, бицун буго гьесул хӀакъалъулъ. ГӀузруги гьечӀо какде инчӀого чӀолев чи, гьев чи хӀинкъизе ккола жиндилъ сифат мунафикъасул батиялдаса. Щайгурелъул Аллагьас Къуръанда абулеб буго: «АгӀузу биллагьи минаш шайтӀанир ражим. Иннама ягӀмуру масажидаллагьи ман амана биллагьи вал явмил ахири». Мажгитал гӀуцӀула. ТӀасан загьиралда гӀуцӀи цо жо буго, гьелдасан кӀудияб гӀуцӀи буго жанисан гӀуцӀи. Мажгитал гӀуцӀула какде хьвадун, дарсиде хьвадун, гьаниб игӀтикаф гӀибадаталда чӀун, лъица гьел гӀуцӀулел? Ман амана биллагьи вал явмил ахири. Аллагьасдаги ахир къиямасда божарав иман бугев чияс. Гьалъул мафгьум, гьаб Къуръаналъул аяталъул магӀна ккола, гьеб мажгиталдасан рикӀкӀад чӀола ахир къиямасда къоялда божуларел иман загӀипал чагӀи. Гьелъ, хириял диналъул вацал, гъоб, щиб гъолда абулеб, цо правило букӀуна, школада малъулаанха гъоб, кӀиго точка букӀуна. Цо точкасан рикӀкӀалъани гьалде гӀагарлъула, гьалдасан рикӀкӀалъани долде гӀагарлъула. Аллагьасул мажгитасан рикӀкӀалъарал чагӀи гьел гӀагарлъула цоги лъикӀаб гуреб ишалде. Аллагьасул мажгиталде, Аллагьасул рукъалде гӀагарлъарал чагӀи рикӀкӀалъула лъикӀаб гуреб ишалдаса. Гьединаб магӀна кьола гьалъ. Гьаниб заман лъугӀана, нилъер Аллагьас тавфикъ кьеги бицарал лъаралда гӀамал гьабизе. Аллагьас нахъоги, хириял диналъул вацал, гьаб Дагъистаналъ лъугьунеб бугеб жо, цо бичӀчӀун, цинги цо гьанир жанир ккун, пикруго гьабичӀого, гьадин унел рукӀинчӀого, къватӀиреги рахъун, цо рикӀкӀадги чӀун къваригӀун буго гьаб жо, щиб жо лъугьунеб бугеб, лъил хӀалтӀи гьаб жо бугеб, лъие къваригӀун бугеб гьаб питна Дагъистаналда. Нилъер ракӀал цолъизареги Аллагьас, гьаб питнаги лъугӀизабеги, ракӀалги журазареги, нилъеда гьоркьоб динияб вацлъи, гьуинлъиги цӀикӀкӀинабеги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.